Iwu. Ye Sunday. Iye mwẹ. Wa lare. Rọba. Rọba. Ẹhẹn, wẹ sunu na, wẹ na te kun ya na, wẹ sunu. Igho, armed robber. Igho, wẹ wi igho na, wẹ gu mẹ guan. Armed robber, ẹhẹn, wẹ sunu, wẹ. Oyi mu mwẹ igho. Iye, gu mẹ guan. Oyi mu mwẹ igho, mẹ paki. Oyi mu mwẹ igho. Iwa, igho fo, ighe ki fo. Wa bu mwẹ rre. Gọọmenti o, wa ni ye bu mwẹ igho. Ẹ ki fo. Government. Ẹ ki fo. Come to my aid. Ẹ bọ wa bu mwẹ. Iwa gu. Yes, sir. Get in there, me. Igho rẹrẹ fo. 400. Iye mẹ 400. 400. 200. 400. Igho fo. Igho fo, igho. Sunday. Gu mẹ gualọ ya. Akpakpa va. Akpakpa va odọ. Ẹ ya je. Wa ye le Sunday. Ya gualọ ya na. Le Sunday la. Igho fo. Igho fo. Igho fo, ya yo. Ẹ jẹ ọlọ kà mẹ. Ya yo. Ẹ wẹ ke 47. Igho wu. Ẹ ke 47. Ẹ ki fo. Ẹ yẹ wa ye wọ. Igho fo. Iye mọ titi. Iye. Ẹ wọ wọ. Ẹ wọ wọ. Wa bu mwẹ rre o. Gọọmenti o, ni ye ba bu mwẹ. Ẹ wọ wa bu mwẹ. Owẹn ne ọ rhie okun, owẹn ne ọ koko dee, ọ na wu uwa. Asọn, ọ na wu uwa. Avan, ọ na wu uwa. Ẹhiẹn do kan mwa, osa ọ zẹ. Ẹdẹ ọ ya kpitan, ẹ i rhan ya ne ọvbokhan miẹn, ọ ya khian onisan. Ọ gha ye rre igban khian onisan, onisan ya, e ya ghi valua. Wa ghi ma gba die. Na wẹ ẹ gua. Saka saka, I la wa egbe. Ọna ni mi kẹm. Ma kpe sunu ma ma na wọ wọ mu mẹ. Wa tọkpẹ, wa ma rre nẹ. Wa tọkpẹ, dọmọ wa. Ma rre nẹ. Dọmọ ma rre nẹ. Wa bo khian. Emwa ma ya fẹfẹfẹ, emwa mẹ ya nẹ, ọ na do dekun ọkpa, ẹzẹ ọkpa rrọọ ne I khian viọ uwa gha rrie, uwa khian na tobọ uwa ya sa amẹ. Wa gha ghi sa amẹ ni rre, wa ghi sa yan iran, wa ke viọ iran kpa. Wa gha ghi viọ iran sẹ, eke ne uwa viọ iran yi, ẹmwẹ ọkpa ni khama uwa ne uwa khian ta, wa gha ghi tae, igho ghi vẹ kua ya. Wa gia kpa. Aye Sakpana ọkpa. Wa, wa, wa. Igho mwẹ wẹ, wa tie ẹre. Kọ nọ, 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 ma, ma, wa, wa mu mwẹ force. Lele mwẹ. Ya kpa. Igho vẹ kua. Ya. Igho vẹ kua. Ya. Wa dọn. Eo, avbe chief na, iran wa rẹn ima, do gbalọ ye na. Ima rhie rre. Ukpogho wa gu mwẹ na. E baba wẹ ima da lọghọ ọmwa ne ima lu ẹre. I ma rhie ọghọ mẹ rre, sọkẹn ọ wẹ gue wẹ. Ọ mẹ te gu mẹ emwa na. Ọ gu wẹ? Wọ kpa na, ma ya lu ẹre na. Bọlọ emwi na ya ra emwi na, na rẹn na ni ke na lu ẹre. Ẹko. Ya. Igho vẹ kua. Ya. Igho vẹ kua. Ya. Igho vẹ kua. Ya. Igho vẹ kua. Igho vẹ kua. Ya. Ẹghẹ ne ọ sẹ na. Wa gbe o. Adọmẹ ko du jẹmẹ rẹ. Wa mu mẹ purse. Eyi ọna ne ovbi amimi na. Ne ma ba o, ovbi mẹ ne okiki. Ya, wa baby, wẹ ma. Wa tu wu. Wo no tie baby nia. Me. Wa te o gba re ke ma. O bọ yi. igho gie ima. Ọ gha gie rrie owa. Degbe ne ọ i mu wẹ na, iyi. Iran ye igho ne uwẹ a? Ọkhọkhọ na, ọ wa ẹtin khe igho. Iwinna na ya wa ẹko ẹwẹ vbọ, rhunmwuda egbe wẹ mẹ nẹ. Danmwẹ guẹ. Wẹ danmwẹ ne ọ sẹ wẹ ta. Danmwẹ mwẹ ne u ta. Lare, ghẹ mu egbe ẹ, a rẹn egbe gui. Igiagia gha ye owa ọdọ, eligọ yo, ezẹgọ yo. Nọrọ ma sa ye ọyọ ki wẹ ye mu dọkọ. Nene ọkpọkpọ ne uwa guan kan na, wa rẹn edian ye rre agbọn, wa rẹn edian bolo ni. Ẹdẹ iran wu. Wẹ ọ gbe nene ọkhọkhọ wa. Ọ khẹke ne a ya ghẹ edian ye rre evba, because igho ni mama ni dẹ. Ghẹ ya ghẹ na wẹ na na ye sorry. Abro. Ẹgbẹta wẹ iran wu nẹ. God. Erha vbe miẹn unu vbe bi igho rre a? Erha vbe miẹn unu vbe hin igho a? You understand? Ọ gha isan wẹ ne iran khian ba, iran ru lẹ hin isan, vbene iran khian igho ni, igho ma ghi iran khian. Range Rover Sport wẹ ha. Mẹ te order Infiniti 2013 nẹ vbe webo, wẹ ne iran mu gu mwẹ, I na wọ ọkhọkhọ na, I na wọ ẹtin wa vbe ebo. Na, e plans ya fẹfẹ ya wa. In fact, private jet. Private jet te vbe a wa ya ladian. Kai! Wa ni yẹ. Ya tie Musa nọ ya wọle nene ọkpọkọ na ya wẹ chicken and chips. Uwẹ a tọ ma igho. Uwẹ! Wẹ kue ẹmwẹ ne uwẹ ta. Ẹ wa na gbọn. Chicken and chips ọkhan, wo ma eke na na khian. Wa rrie ọmwa na gbọn. Honorable na. Imẹ, ẹi ni wa nẹ uyo wian. Iran ma ti khin igho. Jesus. Hey, vbene iran ye vbe agbọn, iran ye vbe emwi. Mẹ a wẹ wẹ na wẹ a feel kwada or something. Ọ rre vbe ota khuẹrhẹ, ẹghẹ ne emwa khian ya ẹtin dẹ vbe ọmwa, a ya ẹko fi ne iran kua ada, erriọ khian ya wẹ. Eke ne ọ rhirhi kan wa fi ne iran khuo. They have no use. Iran mwẹ sa ne iran ye. Ọmọ nọ khin. Iye, iran vbiẹ, te iran wa vbiẹ. Iran wu nẹ, vbe ma bẹghe nọ. Te iran vbiẹ, emwi iran ma wu, te iran vbiẹ. Iran wu nẹ. Ii, na, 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 mu mwẹ mu, giakpa, giakpa. Can you imagine? I na wẹ ne councillor ne ọ sikẹ kọmọ bu ẹre yọ vbe site, ọ na wa lele fua. Ẹ make councillor now, because you dey fail now. You no sabi play your game. You no dey deliver. I no understand o. Babe, oh, we are think next thing you tell me, or a thing fail well, that means every other girls is counterfeit. Babe, you dey that for man. I mean, guess ni ro e wa ni awi ma ya be. O sa e ne. Yes. You know. Babes, wa ma trust me a. I te lẹ na, I wa kie wa ma ẹ. Ọkpa nọ yọ izun dan vbọ. U na gele yo wẹ rọ. O sa e ne u yo wẹ rọ. It's not any choice. Any choice. No. U gha rhie ẹrọ ye si. Erriọ. Hey. You fuck up. Asa, asa yo wẹ. ghẹ. Wa ghe mẹ ma ye wo ki. I say, Vani, abi? Eh? Na so spirit. Eh, what is no spirit? It's on the spirit. The spirit, aji. Yeah, but the spirit. The spirit, bona. Uwẹ rẹ na. Agua, mẹ nọ isago, imẹ kere o. Ovbi ọbọ ya gu ifo vbe oha. Holy Ghost fire. Fire, fire. Eh? Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Abandon fire. Fire. Ghe vbe ọ lẹ khian. He, wa ghe mwẹ gha yan monkey o. Mẹ te wu wa yan monkey khin. U ma qualify vbe monkey, a ma wa yan ni ne ọ rre ọkhẹn na do qualify. Wa o, wa yan monkey. Holy Ghost fire, fire, fire. E fire khian fire owa. A yan monkey. Uwa o, uwa ẹlẹdẹ. Mama. Baby. Ghe, wẹ na wa sẹtin a ma mi mẹ re, eh? Ẹ o, imi a rria wẹ wa na. Mẹ mu egbe ke egbe ne a ya ma mu wẹ. U mu egbe. Ghe, ena wa o. I ka wa rrie wẹ a rrie Dubai. Yes. Oh my God. For just a little shopping. Hey. Yes, yes. Oh, I'm so happy. Ma gha ke wa ni rre. I rrie wẹ a rrie Rio de Janeiro, Brazil. Brazil. Yeah, mẹ. So far, we wa sẹtin a ma mi mẹ. Oh, baby, ne ya si ni na love you well. Yeah, I ma de o. I ka de quick wo, but o we na na wa lo. Ah. Orhiọn mwẹ a guọ mẹ. Baby, love you egbe. Ya, mi a o, wẹ mẹ dẹghe. Oh, God. Thank you, baby. Oh. Ọnọ si ẹ na o. Ekene rhie ala mu ota agbọn na as a senator. I ya rhie olele gbe khian. Ina ya si ni na like you, eh. Agba wo mo khin mẹ. I trust you, eh? Mademoiselle, tu es jolie there. Tu es trop jolie. You are so beautiful. I never knew you were so beautiful this way. Anyway, what I see, mademoiselle. Oh, I did not put my picture on Facebook. I see one I get, you know. C'est vrai. The last time I came to Nigeria, Benin was not as beautiful as this way. You came Benin before? U carry Edo ne? Yeah. Yeah, they have Venice, we have Venice fair mariage, you see. Why I have come here before. When I came to marry my wife here. Hey. Yeah, yeah. Iyo. Eh, the girl give una, where the girl? Oh, well, let's say, elle m'a volé comme ça, elle m'a volé tout. She duped me, I ran away with my money. Hey, yeah. Ere gele kha ghe mi lakhin. Ọ zuọ ne u mọ kpe, iye o baba. Wẹ mẹ gha mu rọba moto wẹ wa la na. Ne uwẹ la ina khọsẹ ne ọ gbọn unu, uwẹ na ya fian mu fi ẹkpo, I mu ye ẹkpo vbe, edọla wẹ ya I mu kpa, uwẹ wu na, u wu wẹ dekun na. What? Tu dis quoi? Wa ghe mẹ ba balebale. Wa ghe mẹ balebale. Tu sais que tu penses que j'étais comme papa, quoi. You think I don't understand what you are saying? Eh? You think I don't understand your language, your language, Benin? Jesus. So, eri wẹ sẹ? Oh, Jesus. Comment tu es comme ça? Il te fait quoi même? Il te fait quoi? Brother. Debout. La wo wo, brother. Debout. True to God, true to God, egbe mwẹ kha uwẹ. La wo wo. So, eri wẹ sẹ? La wo. Tu veux me tuer? Debout comme ça. Faut déshabiller. Déshabiller. You say? Say, off your clothes right now. Le. I said, off your clothes. You think I don't know? Pull everything, you pull everything. Pull. Yeah. Pull. You think? You really, Nigeria. I go pull. Oh, I pull it. Nigeria, c'est joli. Nigeria. I pull it. This is how we play love in Nigeria. This is how we play love. Wa zaka. mwẹ o, iye mwẹ o, ah, iye. Mama, I ya tota, wẹ ne gu ma rre ne ima ye. A do gu mi, a do gu rre. Wa wa ladian vbe junction ma na, a miẹn eke ne I suffer wa. Ọ ma miẹn wẹ ne uwẹ iran wa sa, iran mẹ ta wa mu ẹdẹ na ya gbe ọmọ. Vbọ ye uwẹ na? Ah! Ẹko wa fọ yi o. Ọ wa ya ne ya kpọ so so. Iye o. Iye. There's no need to. Ah! Uza nọ gberra nọ. Obele wa ya lo ye ẹko ya kpo ni. Oto oto i gbe. I ma de tọ ye mẹ akpọ ọmọ ya wẹ vbe. Iye o. Dẹghe wẹ nian. Iye. A gu wẹ guan. Uwẹ mwẹ. I ka khama wẹ, I wẹ emwi ne a do vba vbe agbọn ru, a gu agbọn ru. I tama wẹ wa khian lọghọ ẹki ikpia na, ne uwẹ kue ne iran dọkpa yọ. Eh, u ma rẹn. Rhe nian, a de tobọ ma dọkpa yọ nian, wẹ rẹn emwi ne ọ te sunu da wẹ. Ẹ tu nene nian. Ena ya si ẹe, ne imẹ na ya mu avbe ikpia ne ọ wẹ ku tẹmtẹm. Rhunmwuda, emwi vbe ọ ghi iran, erriọ ye vbe okhian mwa gu. Ivbi iran gha ru mẹ, mẹ ti mu newspaper gha tie. A gu wa bọ wa, I wa, a mu ẹ. Unu ẹ. Ah! Wẹ tama wẹ, ne ọ yi ma vẹ ẹbọ te gbe adazẹ. Enu zẹ ru wa vbe wẹ, u vbe miẹn igbabọ. Ya do gu mwẹ. La gu mwẹ keke ya te pampers rre o. I khian nẹ. Ya lẹghe wa. Ẹdọkpa o. Iye mwẹ o. Iye. Wa wa rre. Ah. Iye. Ah. Iye. Ah, mẹ. Wẹ ko, ma rẹ da ne wẹ ko. Iye mwẹ o. Iye. Iye. Ubẹrẹ imiẹn, imẹ ni mo si ne youth chairman na mu phone mẹ. Eh? Oh, shit. Miẹn la. Ọnii sẹ ne u na mu phone mwẹ. Mademoiselle. Jesus. Come to me. Jesus. Jesus. Okpia ni Mose. Ẹdẹ mẹ rrọọ. Baby. Reverend mwẹ, ọ wẹ ne ima do miẹn vbe office vbe akhuẹ. Iyayi ghẹ, ẹ rhunmwuda ring ne u rhie mẹ. Ọ si ẹre ne ọ na rhie mwẹ gie pastor. A wẹ wa rhie. Eh? So, u sẹtin ya miẹn pastor? Ọ ma, ẹ ne u de ring ni. Wẹ wẹ, vbene ima do, vbene ima plan ugie owanmwẹ na. Ọ khẹke ne pastor introduce ima ma marriage committee for counseling. That is why. Ne odọ ni ima na khian vbe akhuẹ. But give me a smile. Big one. You are my own. Eh? Okay. All right. Baby. Yeah. Kiss mwẹ ni, ne wa fi. No, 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 no. Listen, listen, my dear. Ẹghẹ ne ima sẹ. Eh? Ma ye ru marriage nẹ. E pastor a i viọ ima eva kugbe nẹ. Emwi ne ima ru ya sẹ ota. Ẹghẹ ne a sẹ nẹ, don't worry, you have it. But now, la owa, mu ẹkpo mẹ. So, ya ye prayer meeting. Give me a smile now. Ẹko, iji mwẹ, ẹko, ẹko. Ena ghi wẹ kankan. Iji mwẹ. Kọ. U ghẹ do rrie hospital a? U ghẹ do rrie hospital a? Ẹko. Agbo. I yo hospital. Agbo, agbo. Agbo. Ya wan agbo. Emwi ne ọ hin ya la agbo. Ya la agbo do viọ edoko ya rre ba ẹre. Ẹko, iu. Osanobua, wa de ti bọ mwẹ, ti mẹ ti te mu ẹ o. Kpagbe. Agbo. Agbo. Sọke. Sọke, yọ ni yọ nẹ. Ha! Vbe a ru na, vbe a ru na, eh? Baba, I wa fo. I wa yan ẹsẹ vberriọ wẹẹ, I ma na mu igho ye okhuo, I lo ye ẹkẹ, ghe mwẹ na, ghe mwẹ. Oh God, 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 God. I wa fo, I fo. Ẹghẹ ne u na ru ẹban urhudukhun, ẹkun wẹ na gha ye rre vbene ọ ghe ekpomọ ọkpa nọ ke ẹvbo mwẹ. La rhie igho mẹ ne u gu mwẹ a dẹ prevention drugs. Gu mwẹ tama ruẹ, ighẹ ọkpa gu mwẹ, egbe evangelism, evangelism 3. Obọ ne u si mwẹ fi, obọ ne u si mwẹ fi. Evangelism. Wa preach mwẹ. Vbene Jona miẹn ẹre, ọ wa preach mwẹ vbe ẹvbo. Vbene ọ na ehọ miẹn Jona, la sẹ, urhudukhun bọ ma Jona do ba rẹ. I wa fo, I wa fo. Ugbe mwẹ, ugbe mwẹ, baba la wowo, ye okhọ mwẹ bọ mwẹ, la ọ. Baba la wowo. Ah! Urhudukhun baba, u gha wa sa rrie owẹ rọ, a za gbe owẹ ye okpa. U ma je Osanobua rre. La rre ogia la wa, ne u gia wẹ fo. Wẹ, wẹ wa o. La rre ogia. Akabọ. Wẹ ne Esu, I bind you in Jesus' name. Get behind me, Esu. Ọma, irun wa ihe wẹ, wa wẹ nọ a dẹ wẹ, na wẹ fo. Ọmọ na. I wa fo, I wa fo. Hey! Baba, la wo, baba, lo kọ mẹ bọ wẹ. Hey! Deghẹ wa mu, wa mu ikpẹrẹ. Ah! Oh, God. Ọ hẹ ẹdẹ nẹ na, wa gie ẹre, wa gie ẹre ghẹ. Emwi ọkpa rrọọ na wẹ wa sẹtin ru, ọ wa ghi gie oya. Ah, wa khuẹ dee. Mẹ vbe fan, keke ni rhirhi la, spirit wa khu mẹ khian. Ọ lele mwẹ lele ya, baba, ne u la oghogho ne u miẹn mwẹ fan, baba. Hey! Ugbẹn toto, ugbẹn toto mwẹ. Ẹbẹrẹ gbọn hiehie. Ọ dundu igbọmọ ye ke ya ya wa. A gba vbe Osa ye ota o. Mẹ, kpagbe, kpagbe. Ọ ghe nọ. Ugbẹn wẹ i sẹtin sẹ emwa na nẹ. Ẹguae mwẹ sẹ. I gha wẹ nuẹn nọ khẹke. Ma miẹn okpia ne khui ne ọ khuẹ ye na mwẹ. I ra khama wẹ ọ sun vbe okhuo rrie evba. Wọn yan, I ra ru, I rhie okhuo ye obọ ne ọ rhie ẹzẹ ya sa mẹ rre. Mẹ ne okhuo ma na rra mẹ, ẹ khian ke zẹ rre. Baba, I gba ẹre okpia ne khui, ẹ okpia ne khui. Emwi ọkpa wẹ hiehie. Ẹ okpia ne khui. Mẹ te wa ma ne khui nọ. Ọ ma nọ rhie a khin. Ọmwa ne ọ vbiẹ dẹ, wa do wẹ emwi ohẹn ne yan rhunmwuda wẹ, ẹ mẹ tin egbe ẹre. Wa do ru nẹ, u gha bọ, u gha dẹ, u gha vbe dẹ, u gha vbe dẹ mẹ. Erriọ ẹre nọ, wa do winna nẹ, wa do miẹn obọ nẹ, wẹ miẹn ohẹn nẹ, rhunmwuda ẹ mẹ tin egbe ẹre hiehie. Ọ gha dẹ, ọ gha vbe dẹ mẹ. Baba, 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 baba. Miẹn, wo khẹ sukpọ wẹ wẹ. Oh, you do it as you. Ah, ah, ah. Eni na jọ ọmwa, mẹ jọ ọmwa tie, a wẹ gunu yi, wa sunu gun mwẹ guan. Ọdafọn wẹ mu gonorrhea mẹ madam, wẹ ne ọ la tian, ẹ ru owa, wa tian ya. Gonorrhea! Gonorrhea. Ria! Ọmọ mẹ wẹ ne ọ la tian. Ọna ti. Resọnde. Resọnde, Resọnde rre evba. Larre ghe tete. Urhiẹ kia. Larre ọmọ sẹ, ọmọ sẹ rre evba. Ayo, uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ sẹ ya. Una mu gonorrhea, una mu mẹ. Ayo, uwẹ sẹ. Ọ wu mu gonorrhea ni ẹ. Mẹ guan da fọ mẹ. Ẹ, gonorrhea. Isọnde. Ọ ya de. Wẹ ma vbe ohan na. Iran ni ka vbe owa mwa. Ẹhẹn. Iran rre owa vbe odẹ. U gha nọ ka mu mwa ye Sunday. Imẹ viẹ gonorrhea. Ẹhẹn rọ. Uwẹ ya ye Sunday. I gha gele gonorrhea na ohan na dandan. Ẹ, ọ da fọ mẹ. Ẹ ti, ẹ ti bọ. Sunday, u mẹ gba ku mẹ. Ọ ya de ẹ na. Ye Sunday. Sa. Gari ọrọ aro na ohan na. Ẹ i ghe na. Ọ bẹ ghe ghe. Fi ẹwẹ fi mẹ. Mẹ ba tie nọ ri ga ẹ na. Ayọmọki, Erika, egbe mwẹ dia mwẹ u kẹ, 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 kẹ. Ikpẹ ya lọ sẹ bu mi a zẹ ya lẹ. Madam, madam, fọ wa ta. Madam, fọ wa mo gbọdọ ya. Udiyi. Udiyi. Ọ gha mina nọ udiyi. Ayọmọki. Wẹ, wa dẹvẹ ke Ayọmọki. Wa miẹn ne u gualọ. Sister Ede. Daddy. A test you. Ọ ladian nẹ. Ọ bebo kha ẹsẹ vberriọ wẹẹ, u mwẹ emianmwẹ. Emianmwẹ mwẹ emianmwẹ. Emianmwẹ ne ọ hin odo. Lẹ do tie ugiagbe, ugia mu fua, ẹ wu mwẹ. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, banbanna nian, I yayi wẹẹ, ogie ọmwẹ ne uwa te do ni, wa i si okọ ẹre dee nẹ, a i ke miẹn wẹẹ, okpa ọghe. Asagbo wẹ ye okpan. E marriage ni, emwi ọkpa i muẹn na ghẹ wẹ. Wọn na, u sẹtin a lẹ vbọ yeye, u wa wẹ, wẹ emwi ne I khare na. Wọ ọmwa ne ọ ra tae? Ẹ, wọ ra tae. Pastor, u sẹtin rhie okhuo na. U sẹtin, rhunmwuda, ọ mwẹ emianmwẹ. Emianmwẹ vbe emianmwẹ nọ mwẹ, emianmwẹ ne ọ ye okhuan. Emianmwẹ ugiagbe ọghe ugia mu fua. Ẹ ọ mwẹ. Daddy, I hanmwa nene. Ọmọ ne imẹ hanmwa na, vbe a khian wẹ? Ghẹ, wẹ, u ma emwi ne u ru yeye, u ma emwi ne u ru. Pastor. Kai! I miẹn ẹre na. Ọnii rhie ma wẹẹ, wa lovbiẹ ke egbe nẹ. Vbene wa na tobọ uwa rẹn, wẹ na tobọ uwa rẹn, wẹ ne pastor, emwi Matthias. Wẹ, okpia ma na do gie ọmwẹ nẹ, ne a miẹn wẹ a rhie oka ye egbe obọ. A tete ne uvbi ẹkẹ egbe. Wẹ na ya lo ovbi ẹkẹ on my behalf without my consent. Hey, Mama J. Emwi ne uwẹ ya kpọrhu ma, emẹba hia ni kẹre, a na miẹn ẹghẹ gbe uwẹ na do sunu. Ọ kakabọ da mwẹ. Ẹvbo ima vbene ọ ya sunu. I don't understand. De ne u ma understand, boy? De ne u ma understand? Ẹghẹ na wu nu you go mẹ ni ya do prevention. U rhie mẹ. Boy, for your information, I miss period mwẹ vbe last month. Kai. Pastor, ọkpa din na khin. Boy, kpaegbe vbe ovbe, wọn na, I wẹ ne u kpaegbe rhunmwuda, I ma ho ne I biẹ ọmọ ne ẹmwẹ ra. Wẹ vbe ne I khare na? Boy, u gha ru emwi ne u fo nẹ, u do mu mwẹ gha rrie owa. Do you hear that? Insulting word in presence of man of God. Pastor. Nọkpa, ye otọ, ẹ ọ wẹ na miẹn emwi nọ re. That is true. Madam, eno ghi da mwẹ sẹ vbe uwẹ, ọ wẹ miss period ọghe. Pastor Irabor, very sorry. Awọ ohan ni, wẹ ọ ye pass away. Sokpan I do ghee wẹ Osa ọ ye sẹ kemwikemwi ne ọ rhirhi ye sunu. Rhunmwuda wẹ Jesu wu ye okhọ ghi ima nẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ima họn egbe ya mu o, emwi ọkpa vbe rrọọ ne ima khian viẹ yi. So for that reason, ye obọ khian mẹ ve hian ọnrẹn, ye obọ eva khian mẹ ve hian ọnrẹn. Rhunmwuda wẹ emwi ọkpa rrọọ ne ọ sa Osanobua. Wa do ghee ne ọ te ya sunu, ene ọ te gbe career in future time, ẹ i te nọ. But sokpan a i do biẹ ẹghẹ na nian, ọ do a ye mwẹ na. Ọ khẹke ne u pick up, ne u wegbe ye Jesu yi, ne ọ do la te rrie. Ọnii ọ zẹ, I na wẹ ma vbe deaconess gba gbe bu a die owa, ne ma do tuẹ ruẹ. Very sorry. Ẹ nọ, eni ya zẹ ne ima vbe reverend na gba dee. Ne u lahọ, a miẹn emwi ọkpa na ma miẹn vbe agbọn dẹ, ne u zin egbe, bi zin egbe, ẹ u khian mwẹ. Rhunmwuda ma khian nọ Osanobua ta nian, we cannot question God. At all. Ma i sẹtin nọ Osanobua wẹ vbọ na ye nian hẹ. So, u mwẹ bi zin egbe. Rhunmwuda ebe ne ọ wanrẹn tae wẹẹ, ma gha rẹn eke na, ne ima na dee, ne ima kpaegbe, ne ima do sẹ obọ mu Jesu. Wẹ nian, wẹ eke ne u na dee nẹ nian, u ghi kpaegbe, ne u do sẹ obọ mu Jesu ẹsẹse. Edanmwẹ ne ọ gbe uhunmwu, ne ọ yan mwẹ Osanobua wẹ irẹn rhie ehe ne ima ni vbe irẹn ne Osa miẹn. Awa, latọ. Ẹ sunu da ima. Latọ. So, ne u lahọ, ne u ye obọ wu ekhọe, ne u mwẹ bi zin egbe. Iyo, pastor, wẹ sẹ deaconess. Sa wẹ sẹ. Vbene ọ khan je ya suẹn. Ene ọ te gbe image. Ẹ wa nọ. In future time. Ẹ wa nọ. Ẹ nọ. Can you imagine that? Ovbi ọkhan kere student. Ọ wẹ, ye miss period of me for a pastor. Ọ ni te gbe image wẹ. That's why. Erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ zẹ, ọni ọre mama nọ wa mama. Wẹ ma kpọnmwẹ Osanobua, Osanobua miẹn wẹ fan. That's true. Wo khun vbe ni, Osanobua miẹn wẹ fan. Let us pray. Eni Jesu. Eni Jesu. I ghi wu yi isi ne ovbi mwẹ, ẹghẹ miẹn emwi ne ọ miẹn na. Avbe ọse dan ne ọ ya lele mu obọ, ẹ ọ si ẹe fi emwi ne ọ miẹn na. Egbe ovbi ọkhan, I te a gu ẹe guan o. Mẹ na vbe a wẹ ọ kherhe egbe, but I ye vbe te vbe a guan, a guan họn. Emwi ọkpa mẹ khian gba tama uwa etẹn mwẹ rhunmwuda ọ gbobọ gbe unu na khin. Ivbi uwa ke egbe ọmọ obọ wa dee, wa khian a bu iran dee. Ne iran ra vbe ọse ne iran lele khian o, wa bu iran dee. Wa kotọ bu ọmọ dee, ẹmwẹ ọ ma rẹn. Ma ghẹ miẹn emwi ne ima miẹn na o. I koko ẹre vbene a koko ọmọ. Ọmwa ne ọ mwẹ egbe uwa vbenian na, ọmọ a kha ghẹ si ẹn na ku. Awa. Ọmọ a kha wẹ compound vbenian na si ẹn na ku a. A miẹn wẹ ovbi mwẹ, ore ọ za oda. Mẹ ghi gu ẹe guan, ọ na rre ẹmwẹ, ọ na kpa owa na rre. I ghi ya nọ Osanobua nian ne ọ khama mwẹ vbe ọ zia. Awa. No! Ọ unu ne ọ ma mwẹ, ọ ma ya gu ovbi ẹre guan. I gha li eva guan, I miẹn etẹn mwẹ ma nẹ. Etẹn mwẹ rre. Vbene ọmọ ni Moses ẹ, u miẹn egbe ne ọ mu rrie. Heu! Sunu nẹ o. Madam, wa sorry o. Wa sọtin. Izegbe wa i mwẹ, emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Ọ sunu nẹ o. Te imẹ i wẹ ne avbe emwi yayi ne iran le emwa na gba okotọ, ne iran gha rẹn avbe ọse ne ovbi iran gu mu obọ. Ya ya rrie emwi, a gha miẹn okpia, a ghi miẹn igho. Wẹ ne ọ ya miẹn.